Oke guys, sekarang kita cari lagu yang kita mau. Di sini ini kita terkonek dengan handphone dengan Spotify yang ada di Mi TV. Kita cari lagu yang kita mau apa. Oke, kita mungkin bisa. Surat An-Nisa. Oke, tuh. Kita juga bisa mencari lagu ini. Terus langsung dari TV lah. Volumenya cuma segitu tuh. Dengan kasih-Mu ya Rabbi, berkahi hidup ini. Dengan cinta-Mu ya Rabbi, damaikan mati. كل هذه الأرض باتت في مساحة، لو نعيش بلا سماحة، وانت عايزنا بحر، لو تضيق الأرض نسكن كالجبل. Jadi bisa dipakai lagu ini juga. يا عاشق المصطفى أبشر بنيل المنى، يا عاشق Setiap saat, setiap waktu, keringat basahi tubuh. Ini saat yang ku tunggu. Hari ini ku buktikan, ku yakin aku kan menang. Hari ini kan dikenang, semua doaku panjatkan, sejarahku persembahkan. Terus fokus.